Buenas tardes, jueves 9 de diciembre en FILSA 2021. Damos la bienvenida a quienes nos visitan en este portal prolibros.cl para disfrutar de la oferta que las más de 70 editoriales exponen en nuestra feria virtual FILSA 2021. Las voces de la poesía femenina se hacen presentes en el ciclo de poetas latinoamericanas contemporáneas que nos entrega la Fundación Vicente Huidobro hoy día jueves 9 de diciembre. En este encuentro participan las poetas Gabriela Vargas Aguirre, de Ecuador, Magdalena Camargo Limesec, de Panamá, Rosa Betty Muñoz, de Chile, Rosabela Di Paolo, del Perú, Gloria Gerbitz, de México. Las presentará el poeta panameño Javier Alvarado, miembro del directorio latinoamericano de la Fundación Vicente Huidobro. Les damos la bienvenida entonces a todos y a todas. Gracias por asistir a nuestra programación cultural de FILSA 2021. Hola, muy buenas tardes a todos. Es un especial honor para Fundación Vicente Huidobro dar la bienvenida a estas reconocidas poetas latinoamericanas que hoy nos acompañan. Multipremiadas poetas que están acá presentes en la sala en esta sesión que conducirá Javier Alvarado, nuestro consejero internacional y también distinguido poeta panameño. Voy a presentar brevemente, solo voy a dar los nombres porque será Javier al introducir a las poetas quien dará a conocer su extenso currículum y multipremiado. Nos acompañan Gloria Gerbitz de México, Rosela Di Paolo de Perú, Rosa Betty Muñoz de Chile, Gabriela Vargas de Ecuador, y quien es la ganadora del segundo concurso internacional de poesía Vicente Huidobro, así que es prácticamente de la casa. Javier, la conducción es tuya, solo agradeciendo la gentileza que han tenido todas nuestras poetas de compartir esta tarde de lectura con nosotros y con todos nuestros amigos de Chile y el continente. Gracias. Muchísimas gracias. Damos la bienvenida de parte de la Fundación Vicente Huidobro, de Vicente García Huidobro Santa Cruz. Queremos empezar esta lectura de poetas latinoamericanas contemporáneas con Rosa Betty Muñoz, nacida en Chile en 1960. Poeta y profesora, vive en el gran archipiélago de Chiloé. Entre sus obras tenemos Cantos de una oveja del rebaño, Ceremonias. Ella es premio al Pasor y premio de la crítica. Bienvenida, Rosa Betty Muñoz. Hola, buenas tardes a todos, a todas. Es un gusto para mí compartir con poetas tan respetadas, queridas, sobre todo por la poesía que escriben, ¿no? Saludar a la Fundación Vicente Huidobro también, ¿no?, por esta invitación. Compartir poesía en estos días se hace tan necesario. Yo quiero empezar leyendo desde atrás para adelante, digamos, un poema de mi primera juventud. Voy a leer Hay ovejas y ovejas, las que comen de cualquier pastizal y duermen con una sonrisa de satisfacción en los potreros, las que caminan ciegamente por los caminos acostumbrados, las que beben despreocupadas en los arroyos, las que no trepan por pendientes peligrosas. Esas van a dar lana abundante en las esquilas y serán sabrosas invitadas en las fiestas de fin de año. Hay también las que tuercen las patas buscando campos de margaritas y se quedan horas y horas contemplando los barrancos. Esas balan toda la gran noche de su vida, encogidas de miedo. Y hay por fin las malas ovejas descarriadas. Para ellas y por ellas son las escondidas raíces y los mejores y más deliciosos pastos. También de la primera juventud a Rimbaud. Tiene un epígrafe que dice: para volver a vernos mañana como siempre. Inscripción en el nicho 31 del cementerio de Valdivia. Si supieras, Rimbaud, cómo está la vida en estos días, volverías a irte y con los nuevos adelantos le darías unas cuantas vueltas a nuestro pobre mundo.
porque es verdad que todo es difícil, es verdad que solemos pasear nuestra precariedad en los colectivos gritando por la salvación del alma. Es verdad que nuestros cementerios crecen y los llenamos de flores y mandamos a escribir las esperanzas en cemento. Es verdad también que necesitamos fuerzas como la tuya para tomar por asalto la poesía. Sí, seguimos sufriendo por las mismas cosas, pero tú elegiste meterte de cabeza en el engranaje, declarando inalcanzable la maravilla, y nosotros solo desearíamos que hayas estado equivocado o que algún resabio de perversidad te haya hecho callar otra verdad definitiva, porque Rimbaud, el hombre no puede ser tan poca cosa. Y más actual, un fragmento de un poema largo que se llama Marea Roja. Ahora la ciudad tiene otro orden. Bajo un cielo sucio, las micros desechadas por la capital circulan tragando turnos de obreros que van a las pesqueras. Se abren choperías, café con pierna. En los nuevos nightclubs las vecinas bailan sin ningún tipo de miramientos. En oleadas, el mar vomita medusas muertas y envases plásticos. Se ha producido el temido desembarco y dejamos los gualatos, las cosechas de manzana, el cuidado de las gallinas rendidos a la humillación del salario mínimo. Nuestros muchachos dejaron su escafandra en el fondo del mar y subieron zumbando las cabezas, saltados los ojos o tullidos. Sabíamos que algo se estaba gestando allá en lo profundo. Ahí están todas esas medusas agonizando, enlazados sus tentáculos ambarinos, cubren playas y campos. No fuimos dignos de dormir cerca del altar, nuestros mayores sí. Ellos vieron ciudades brillando en las lomas de la isla como ardientes reflejos del deseo, y también un barco que se llevaba a algunos para escarmiento de todos, una sola noche de fiesta con manjares y excesos. Todo el que volvía estaba viejo y alucinado. Soñaban con remolinos que se tragaban botes y sabían cuándo no era día de pesca aunque el sol brillara, y que galopan caballos alrededor de la casa del moribundo y se convierte en perro aquel que odia. El año en que florece la quila habrá desgracias y los animales sienten cuando alguien arrastra una pena. Supieron los antiguos todas estas cosas y otras muchas que callaban. El silencio está cargado de destellos. Se termina esta parte de la historia. Nuestros ritos han entrado en fase terminal. Hay barcos de turistas que asisten al espectáculo de la fe y en la explanada, frente a las puertas de la iglesia, ejercen su comercio los desarrapados del continente. El santo nazareno sale cabizbajo, ahora con más razón que nunca, avergonzado tal vez de estos sus fieles que terminan ebrios durmiendo en la pampa. Maldición eterna a quienes dejaron el paraíso, para aquellos que retorcieron el discurso y escarbaron en los deseos más vulgares, malditos quienes abrieron el cofre que descansaba bajo el altar. Se termina esta parte de la historia. El fiscal sigue dando la hora a campanadas. En este valle de lágrimas algo se acaba y no hay fanfarria ni discursos. Hubo imágenes de alerta, no podemos quejarnos. Niños corriendo con calaveras en las manos. El incendio de Lidia que dejó un forado ennegrecido y el pez con ojos de niño recién nacido. Hace ya tiempo que los dolientes se habían desentendido de sus muertos y que los hijos pusieron en venta las casas de sus padres. Abriré la boca y pegaré los labios al confín de las raíces, mi voz contra la tierra ahogada, que el silencio actúe como concha de ostra, mientras dentro de sí se concentra la materia de una perla, desde ahora. Gracias.
Gracias, Rosabetti Muñoz, por tu palabra desde Chile. Ahora con nosotros estará la poeta Gabriela Vargas Aguirre, nacida en Guayaquil, Ecuador, en 1984. En el año 2020, por su libro Lugares que no existen en las guías turísticas, obtuvo el Premio Internacional de Poesía Vicente Huidobro. Bienvenida, Gabriela Vargas, de Ecuador. Hola, buenas tardes a todas. Y bueno, quiero agradecerles muchísimo por la invitación. Siempre hacer una actividad con la Fundación me llena de alegría y bueno, de orgullo. Y bueno, voy a leer unos poemas del libro ganador, que espero que les guste mucho. Voy a leer fragmentos de este texto que se llama Beds and Breakfast. Lugar, calle Rumichaca, Guayaquil. Tiempo de estadía, 5 meses. El centro de esta casa somos nosotros haciendo acrobacias encima de la mesa, como pájaros que saltan de un cable a otro, provocando distintas lluvias en esas tardes en las que el sol no sale. ¿Cuánto me va a costar la estadía?, me dije. 5 mordidas de mastín napolitano, dijo la perra. Entonces, hombro, cadera, 2 veces el brazo izquierdo, cabeza. Nunca tanto de mi piel había caído para hacer de una baldosa un mapa. Vivo con un hombre que intenta arreglarlo todo con plastilina. Trabaja con yeso, construye una mano para leernos el futuro. Trabaja mis heridas con arcilla, me dice que no salga, que llueve, que podría quedar disuelta y presagiar la ruina de la casa. Nunca tanto de mi piel se había secado tanto como para que otros me miren y digan, ahí ha estado el desierto. Cada 3 días llegaban los amigos con los pulmones repletos de canciones, y de las bocas salían caramelos, y de los pies más pies para seguir bailando. Yo, como los pájaros, tomaba las plumas y los pelos que caían en la mitad de la sala para envolverme como un nido y ser más bien pálida, traslúcida, para que la perra pudiera fijarse en otro para calmar el hambre. Un día la perra amaneció muerta. Alguien por descuido dejó chocolate sobre la mesa cuando se cansó de bailar. Lugar, Los Álamos, Guayaquil, tiempo de estadía, 3 semanas. En una casa ajena, una pared blanca es un cuchillo. Cada interruptor es un niño con un arco dispuesto a disparar cuando una luz se encienda. Una casa ajena es mejor oscuras, no tener idea de lo que esconden los cajones, no verse ni ver a otro en los espejos. Puede ser asunto de vida o seguro de muerte. Mejor el lugar si no ha barrido nadie. Mejor la rendija si hay comida creciendo en la comida. Lejos de las ventanas, pero cerca de la salida. Ser extraño es encerrar dentro de uno la violencia. Sin migajas, sin bilis, sin astillas. En una casa ajena hay que llevarse bien con los gatos. Ellos, como nadie, saben todo sobre permanecer escondidos. Lugar, La Floresta, Quito, tiempo de estadía, 3 semanas. Hablar es a veces una enfermedad. Si una casa está en medio de la niebla, ¿cuál es el límite para no sentirse ahogado? Todos estos simulacros de muñeco tarareando un poema encima de una cuerda floja. Todos estos ademanes de parecer un sofá en una sala en la que llueven dientes. Todas estas palabras sobre tu calle fría, como tenedores violentando mi boca que migra, para congelarse antes de llegar a tu puerta y volverse un sueño de porcelana en el que eres una copa y te rompes. Recogerse, envolverse uno mismo como un recién nacido, nacer de nuevo en una ciudad nueva. Queda chica la floresta si dentro de un cubo de hielo de colores se disuelven nuestras últimas conversaciones. Hablar entre nosotros entonces es una enfermedad. ¿Podemos tener un perro? Sí, pero solo si duerme afuera y nunca hace ruido. Entonces, para ensayar, pusiste una cadena en mi cuello y me sacaste a orinar. Muchas gracias. Muchas gracias por tu palabra, Gabriela Vargas Aguirre, de Ecuador. Seguimos esta lectura con Gloria Hervix, de México, nacida en 1943, poeta, graduada de Historia del Arte, actualmente vive en San Diego, California. Es autora del emblemático poema Migraciones, traducido a múltiples idiomas. Recibió en el año 2019 el Premio Iberoamericano de Poesía Pablo Neruda. Con nosotros, Gloria Hervix, de México. Bueno, pues antes que nada,
Otra vez, muchas gracias por haberme invitado a participar nuevamente en este festival a Vicente Huidobro. Gracias a las compañeras que han leído también el día de hoy. Y pues, Javier, querido, muchas gracias. Te desapareciste de la imagen, pero muchas gracias por tu apoyo, por la invitación, por estar aquí. No me he sentido muy bien de salud. Espero poder leer bien. Voy a leer un fragmento de Migraciones, porque como saben, pues eso es lo que tengo. Voy a leer esta vez un fragmento que comienza con esto. Ven y dime, ¿me reconoces en ti? ¿Me reconoces? Ven, olvidada, ven y lléname de lágrimas. Lléname de lágrimas para que pueda llorarte. Tocaré tu lucidez y la resaca de este día. Te lamiré las manos como un animal. Mírame, no te desvanezcas, no me dejes. Ven, sollozada, disuélveme en tu lengua como a una hostia hasta la avidez del polvo. No me dejes. Déjame en ti, déjame ser en ti, déjame doler en ti, déjame llorarme en ti. No me dejes. Arrástrame hasta la desembocadura del día. Déjame en su quietud, en su aspereza. Y el agua, en su silencio de raíz, en su lentitud de raíz, se abre temblando. Y la mañana se queja y se mece con las viejas palabras, las largas, las sumergidas palabras. Dámelas para que pueda buscarte. Dámelas para que pueda abrirme no al conocimiento de ti, sino al confuso presentimiento del camino hacia ti. Desde esas palabras te hablo, desde el pensamiento y la idea del pensamiento, desde ti y el principio que emana de ti, desde el deseo de llegar hacia ti. Y la mañana se abre y comienza Shaharit. Oh hermosura, oh hermosura, oh hermosura. Escúchame, donde quiera que estés, escúchame. Hay un vértigo en esta luz, y el día se desploma y las golondrinas atraviesan el instante. ¿Qué saben los dioses de los sueños de los hombres? Es en esta luz que me consume, en su transparencia, donde más te busco. Es en la resequedad de esta mañana, imperceptible, derramada, agua en los labios del sediento. Madre, soy yo la buscada. Te he llevado sobre mí sintiendo tu peso, y el olvido me duele como una herida. La luz se aquieta y te oía dentro de mí, te oía en la desembocadura, naciéndote. Y las palabras se hundieron y el llanto se embebió en la arena, y yo me quedé en la orilla, y había algo entrañable en los días y en el recuerdo de los días. Y me tomó el tiempo de vivir para despertar, pero lo más importante no lo dijimos. Era cerca del corazón oscuro de los sauces, donde aún te nombro y me postro ante ti como antes, como siempre. Estoy bajo un cielo pálido. Por siempre el pálido inmenso silencio, y era dentro de mí como una floración, un despertar al otro lado, y yo quería saber, pero solo me fue dado preguntar. El otoño se tensa como un arco. La lluvia también se desplaza hacia el sueño. Lentamente recupera su sombra, se inclina como un sauce, cae.
La luz sube en oleadas, bajido, en lo callado inmenso del nombre, mortal y sola en su errancia, la traspasada palabra. A tientas, la oficiante, vieja madre cómplice, intercede. ¡Ay, convocada, nocturna como un charco de miedo! Con tus ojos de viuda, abriéndote en tu hambre, te clavas en lo extenuante del amor. Y la noche, temblándose en todas sus ramas, se arrodilla ante el abismo, me cubre helada como una lágrima, y caemos por la misma pendiente, cómplices. Muchas gracias. Gracias por tu palabra, Gloria Herbig de México. Seguimos esta magnífica mesa de poetas latinoamericanas contemporáneas con Magdalena Camargo Lemieche, poeta polaco-panameña. Nació en Polonia en 1987. Entre sus libros tenemos El espejo sin imagen, La doncella sin manos. Ella es Premio Nacional de Poesía Gustavo Batista Cedeño. Acceso del premio Adonai de España. Bienvenida, Magdalena Camargo Lemieche. Muchas gracias por la invitación y por este increíble honor de compartir esta mesa de lectura, aunque sea virtualmente, con unas voces tan maravillosas de la poesía latinoamericana. Voy a comenzar con este poema de mi último poemario, que se titula El iceberg, y el poema se titula Narwhal. No. Extraño a los narvales, la ceremonia de las manadas descendiendo, magma que se desliza en agua oscura, como si llevaran una lámpara y fueran a buscar cuanto alguna vez un dios dijo y cayó al decirse para encofrarse en lo profundo cuando todavía no había nadie ni nada concreto en torno a lo terrestre. Dicen que el amor también es algo puro. Y sublime era la época cuando amamantaban a sus crías y la leche desnuda, perla caliente en medio de las aguas, fluía inmune al frío. Si tan solo pudiese cerrar los ojos y escucharlos, sus cantos al viajar, repicar de la sal en el espacio, voz que sin dolor vuelve a crecer, humo con delicadeza disuelto en la corriente. En sus lomos grises, el avance cotidiano de los astros, como si se reflejase sobre la permanencia del acero. Imposible olvidar sus cuernos, arpón que atraviesa la fibra líquida del mundo y se templa con un calcio misterioso cuya magia desiste con el tacto de los hombres y se esfuma para volver a la marea. Si no hay mano que la escriba, si no existe todavía canción sobre los narvales, la música tampoco tendría razón para existir. El siguiente poema se titula Aunque es de noche, y tiene un epígrafe de San Juan de la Cruz. Aquí se está llamando a las criaturas, y de esta agua se hartan aunque oscuras, porque es de noche. De la fuente brota el trino del vencejo, lesión en el misterio que lentamente se propaga. El agua envuelve la lengua del ciervo, cuenco granate donde la médula se endulza. Si sintiésemos ese fluir en el fondo de los cuerpos, movimiento de cuencas y de rostros, donde al extender los brazos pudiésemos tocar por fin todo cuanto en la calígena es promesa. Lobo y cordero son lo mismo al desangrarse, brisa fatigada que sobre la arboleda se desmaya. De ellos nacerá una escalera para entender la transparencia, fruta de sedosos nombres, néctar que en la boca vuelve a revelarse.
La mujer moja su trenza en la corriente, como si pudiese aliviar la pena que cargan sus hermanos. Sus dedos humedecen la cadencia del lucero, adorno en el tránsito que mengua. ¿Por qué no se le otorgó canto también a las hormigas? Beban, pues, del relámpago cuando se rompe, de su resplandor que anega la plenitud del aire, como un ánfora que de sí misma se desborda. Grandes y pequeñas criaturas se sumergen, y el amor se torna en filo, cuchillo que divide entre todos el líquido banquete. Y para terminar, este poema que se titula Bruma. Mi rostro es la bruma en este barco sin latitud ni longitud que navega sobre mares inmóviles, donde el oleaje y su espuma son la caligrafía gris de un mapa inconcluso. ¿Cuál de todos los horizontes estaré mirando? ¿Cuál es el ojo que hacia mí apunta? ¿Aguarda acaso para mí alguna costa? El temporal será un albatros que revolvió sus alas con dolor hasta perderlas. La niebla será dormir dentro de las caracolas que descansan de la marea en la oscilación del hemisferio. Las redes no volverán a cubierta, moldeadas por una carga misteriosa que hará de su tejido atroces anclas. Los himnos de viejos marineros llegarán a mí con un timbre de escamas encendidas. Ahora que el frío decide el curso de las brújulas, ahora que la agitación es una plegaria nueva, ahora que el sol parece dividirse y toda quietud inició su marcha hacia el norte y veo la tierra fragmentada, súbita y toda entera a la deriva. Gracias. Muchas gracias, Magdalena Camargo Lemieche, por tu poesía. Y bueno, para finalizar esta mesa, tenemos la participación de Rosela Di Paolo, de Perú, nacida en 1960, poeta y profesora. Entre sus obras tenemos Prueba de Galera, Piel Alzada y La Silla en el Mar. Ella es premio Casa de la Literatura Peruana en el año 2020. Bienvenida, Rosela Di Paolo, de Perú. Gracias, Javier. Gracias a la FILSA. Y bueno, para mí es un honor no solamente participar en FILSA, sino también con poetas como las que estoy escuchando y bueno, ya, y algunas ya conocía en su trayectoria. A ver. Para esta tarde leeré el poema El desierto de Orem, que está en mi libro Tablillas de San Lázaro. Imagino como que el desierto tiene una voz y con esa voz, ¿qué es lo que diría? ¿No? El desierto de Orem. Avanzan sobre mí largos hombres y cabras, pero no es a mí a quien buscan. Soy el desierto. El mundo rueda en otra parte. Los anillos del agua ciñen la frente de los que me vencieron. La sombra embellece los hombros de los que me sobrepasaron. Debo oír sus gritos, debo saber que celebran, ver cómo se sacuden de mí, cómo me separan de sus vestidos y cabellos, me arrojan de sus sandalias, me enjuagan de su boca. Soy el desierto, el nunca amado, el rey de palos. Nada que pueda crecer comenzaría en mis brazos, solo silencio y en partes estrictamente medidas y acordadas. Estoy maldito. El sol es una señal oscura entre mis ojos y quienes me tocan bajan los suyos, aprietan los dientes. La vara del viento desordena mi rostro apenas entrevisto, pierde mis pasos recién comenzados. Entonces dicen que huyo, que me oculto entre muchas formas,
Yo, que quise ser siempre uno y el mismo, no conozco la paz de un gesto definitivo. Como el mar, no acierto a reclinar el peso de mi cráneo, a hincar mis piernas incendiadas. Voy y vengo en la mano del viento y no lo amo. Mi voluntad es la suya, como suyos son la voluntad del mar, sus amargos colmillos, sus turbios juramentos. Oh, yo, el sin dientes, el impoluto. Amo el agua que no puedo poseer. Si le acercara mi densa boca, mi pellejo exasperado, no sería el agua más, sería yo mismo. Y no quiero llorar abrazado a mí mismo. No soy el más caro de los trofeos. Me contento con observar su prisa desde la orilla, con saber que sonríe porque no me conoce, con oír cómo canta en brazos de mis enemigos. Como un anacoreta, cerqué con cilicios el inútil territorio del deseo. Angosté mis carnes sobre las puntas de las piedras, abracé mis ojos, mastiqué arena, bendije la estaca en mi costado. Soy el desierto, no habito el corazón de los hombres, si acaso el viento bate mis arenas dentro del pecho de los que se alejan, los solos, los que nada tienen que ofrecer en los mercados, ni levantan casas, ni enjaezan caballos, los oscuros, los que afilan sus dagas, los que caminan pegados a los muros, los que escupen de lado, los parias, los que no pueden cantar. Soy el desierto y me llevan consigo. Quienes cierran el puño sobre el pecho, ahí donde más les dolía, y me encuentran, me alaban con distintos nombres: bendito, sereno, olvido, descanso. Y a todos hago eco, oh sí, como las tumbas. Pero en ninguno me reconozco, solo el nombre de amor me alcanza cuando empiezo a oír entre sus dedos como un lento, leve, imposible rostro. Soy el desierto y te he traído hasta aquí, al filo de los pastos. Desmóntame, di que me viste clamar desnudo entre las piedras y entre las zarzas arder sin consumirme. O no digas nada, sacúdete los pies, celebra al agua. Y ahora del desierto paso al mar, en otro libro que se llama La silla en el mar, precisamente, es un homenaje a dos personajes de Herman Melville, el capitán Ahab y Bartleby, el escribiente. Pero acá estamos en la excepción del capitán Ahab. Oración a la ballena. Blanca, santa, madre dolorosa, alma atravesada por mil lanzas de hierro, cuando asciendas al cielo como una montaña, llévanos empapados en tu estela a los pobres de Nantucket, pecadores del Pequot. No nos dejes en la superficie navegando nunca más en la lengua abrasante de Ahab, en sus ojos hervidos, en su desvelado, resquemado muñón contra cubierta. Muérenos ya, descánsanos, madre dolorosa, en las seguras altas nieves de tu seno. Y para terminar, un pequeño poema también que está en este mismo poemario. Vigía. Allá va la buena pieza, allá. Esquina de mala muerte con peor. Por estos ojos me llevo yo el doblón de oro a la tumba. Hablen de mí todos, escriban sobre mí los que puedan en Nantucket. Fue luz violenta, un campanazo fue, un golpe de alba.
fue la gran ballena blanca, y al oscuro fondo se fueron sus ojos, sus bravos ojos, sin soltarla. Gracias. Gracias, Rosela Di Paolo, de Perú. La verdad que ha sido un placer escucharlas, de compartir estos momentos, esta mesa formidable de poetas latinoamericanas contemporáneas. Damos la gracia entonces a la Feria Internacional del Libro de Santiago, a la Fundación Vicente Huidobro, a Vicente García Huidobro Santa Cruz, Mario Meléndez, Marcela Meléndez, Claudia Navarro, y nuevamente agradecer a las autoras su tiempo y brindarnos este banquete de poesía. Muchísimas gracias. Gracias. Gracias a ti, Javi, y a todas. Gracias. Gracias. La Fundación, qué bien, gracias por invitarnos. Sí, gracias, y nos vemos en el próximo Premio Internacional de Poesía. Uh-huh. Esperamos este 2022 sea tan exitoso como ha sido en las versiones anteriores. Agradecidas por su participación. Muchas gracias a la Fundación Vicente Huidobro por haber organizado esta interesante muestra de poesía femenina aquí en FILSA 2021. Los invitamos a seguir con nosotros porque la poesía continúa. Se hace presente el segundo Festival Internacional de Poesía que nos trae Mago Editores aquí en FILSA 2021 en prolibro.cl. Los esperamos entonces a las 19 horas. No se la pierda.